ХКС Хазна университеты элементарный курс хакасского языка та проектем напсалган. Анна Толдырып айгызча филология института на ХКС кафедразы. Унетен азылган курстарга Поскеунынан келген аймак шестер улусты ХКС тилине филология наукаларына кандидаты ХКС кафедрасынан устык жизе Инга Кызласова үгрэтчи. Бу курстан пёгыны 40 час алыбы шибірка занятия арызына ХКС тилінан олыңай шоқ алызырға үгрэт саларға. Үгрэдік шибірка 1 марта пасталған. Амды неделеді 2 хатып, понедельникті паза пятницады 12 час ирді ХКС тілі уроктарына 14 кізі келпарыбызшы. Бизнес занятие улар загам из-за незерка пришлер атарн фамильяр на дирга шурта сходи парша керектор ходи паршатганн шохта нарга шастарн шохта перерга хайда тох чатганарн хайда шурта пштганарн телефон номерн квартира адресн правил ними сагам кот стуларан шохтан пришлер. По курсте хакастелен перде пельвинчеткан улус аралаша уларнан шарме шиттер. Хагу на тюртенчу курста га студенты Евгений Огдежеков Англия паза немец тілеріне хозы үдік пабыздан тілін үгренерге шаратхан. Бүйін ол улық немес предложенелер бүтірпілчі. Изымдар, мен адым Женя. Маға шибіргі пір час. Мен ХГУ университет үгренчі. Профессор Ирина Амзаракова на ХКС тілін үгренерге шуртыз паза тоғыз керексіпші. Ол аймық тілеріне теңістіргіде көрші, аға сөстір пөдізін пілерге қынық. Өнетін курстың арылшылары пастағы урокты ХКС тапсығыларына танысқанар. Бүкін глаголының ерткін тұзын үгренгенар. На тема намандуғы практикада сынықтапшалар. Бұс арызында шоқ алызып алжастырды түзетшелер. Бұ ондай уға түзімнік. Көбізінің андық неме среда шоғыл. ХКС тілінің шоқтасышын. Анаңар немі мұнды шүлік болша только книга газета. Көздімге алзыпайын саның немізін көзд берерге керек ол ғади. Күнің бірер газета, ХКС газетасын қығырып немі пөзіксінді ХКС тілінің үгірініп. Анаңын ол тілінің қос еді пасықын. ХКС тіліне үгірідік 31 майға шетірі барыр. Курс арылышыларына сертификатар шетірілер. Кемді ғымзы үгіреден пасқы курсты ұзарадар алай ХКС книгаларына қығырырға шапсынар. Алтын арық алыптығыны мұқлы пастыры тілге үгіріні палған кізілер бар.